17 000 курдиатӕй фылдӕр балӕвӕрдтой хъӕууон ипотекӕ райсыны тыххӕй. Ацы азӕй фӕстӕмӕ хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн фадат ис сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын сӕрмагонд льготӕты программӕйы фӕрцы. Цӕрӕнуӕттӕ самал кӕнынӕн ахъаз у хъӕууон ипотекӕ. Иумӕйаг ипотекӕйы хуызӕй хицӕн кӕны йӕ нымӕцӕвӕрдӕй. Уымӕй та ныфс ӕвӕрынц ӕмӕ уыдзӕн 3% онг. Кредиты бӕрц ӕппӕты фылдӕр уыдзӕн 3 милуан сомы. Уый, дам, ӕппӕт регионты, дард хурыскӕсӕны федералон зылд ӕмӕ Ленинграды областӕй уӕлдай. Уым та фӕрӕзты бӕрц 5 милуан сомы онгмӕ схиздзӕн. Афтӕмӕй ма кредит чи исы, уый йӕхӕдӕг ӕвзары, цавӕр банкӕй райса льготӕтӕ, уый. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады куыд бӕрӕг кӕнынц, афтӕмӕй хъӕууон ипотекӕ райсӕн уыдзӕн 35 азы ӕмгъуыдмӕ. Арӕзтад кӕнӕ цӕттӕ хӕдзар райсынӕн цы фӕрӕзтӕ нысангонд сты, уыдонӕй уӕлдай ма хъуамӕ 10% фыст ӕрцӕуа. Ахӕм кредит райсыны бар дӕттынц ӕрмӕстдӕр иу хатт. Профилон министрадмӕ курдиӕттӕ лӕвӕрдтой 31 февралы онг. Уый фӕстӕ та министрад уыцы хыгъдӕй ӕвзардзӕн ӕппӕты хъомысджындӕрты. Программӕйыл бӕстонӕй хъуамӕ бакусой ацы мӕй. Ипотекӕ райсыны фадат ис канд хъӕуты цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма уым нырма цӕрын фӕнд чи скодта, уыдонӕн. Сӕрмагонд программӕйыл ӕххӕстӕй кусын райдыдтой ӕппӕт регионты дӕр. Федералон бюджетӕй хъӕууон ипотекӕйы программӕйӕн рахай кодтой иу миллиард сомы. Иннӕ азмӕ йӕ фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын.